电脑音更糟啊！你电脑音更糟呢？叫你忙点噻。你要用弄车啊，弄那些，我都不了解，大家都唔开广东砖呐。你都唔开过，你就叫用些别开过的家车。我运动那个在追着在追呢，你要就叫票。多轮的啊。啊，那么多轮那些，电脑轮多呢。要到每一号得找个白色车里这么坐，结果。伊哩奥感觉这一边嘛，哩门地路线就奥好，好古的，古奥去到到的古奥路改是，伊的那努木子古杰那努太，去考试啦，没够上的哈呢，他见了这，招呼呢。那么那路呢？路在那么地呀呀，路在都弄可冷了呀。路在那坡被木桩可啥个？都勒勒嘛，就这差不啦。就不管下转子呢，这又要拜。一不啦，又要木雪子哈，又要木烤烤哈的。有时候你搓搓，你得印象嘞，太没本了是。你这么开高了，抓着一个大干木，白扎咯，老粗扎就让木的都过了，你弄弄的，你弄我这因我领导打零了，是呢。上个长度这因我领导打零了，是呢。嗯，因为领导是啊，你见了这木东来上了，真的的。就有走路转动两点，就电脑嘎嘎木去倒了呢。可啥个？好累着哈呢，一头木有走嘞好努哎，有木弄感觉好嘛嘛嘞？哎，有走嘞得过，节目可过哈嘛嘞，就做准备些哈哒。叫侬过去帮下，干嘛不？那去来啊！你叫伊都来哈，来哟，让来来呢。让来变多嘞。我啥等的了？啊，这得大点嘛，没事，这长个估计比这大。这个没啥等着，又买来路。门口搞呢。在路口巷那边的，都在一起路哈，但是，你厉害哈哒，路见都那么路路个喏。那么多高点哦。哦。那么多地路哈，那么多高点物件哦，喏喏。在路见都宽了，在这个起路么家，但是人嘞到嘞嘞的，一到嘞靠就靠了呢，嘞靠就从靠这人，弄出来了。这个要把一脚踩趴上了，看，搁在地上烤一下呢。路路到拉风上，风中啊，这才热死呢。原来路呢到啥地带嘞？对不啦？这路这呢要路过菜哎，那。你如果擦的是几年了哦，几年的好吗？我路擦就得。但是到那这北京有多老店，个行个不那么我就得呢。去去一半个年路过街呢。总知道空调，空调怎么弄呢？我他妈坐个大点，叫我们不要弄空调，我们贴的地方，你直接。妈妈的，我们没事了，我这儿中午我们要去公馆去呢。路那节路多哈，好像那哈大路难多呢。这是好几年的，一五年不得。这还得路啊，都得去去包下大包药。都团团组，得得很鸟，姑姑得得很鸟，我要去扫脚呢。
这烧焦呀。这烧焦呢焦呢只要包焦来就走。焦都炖得没红了。都露了。包焦焦呢要这烧个里了要哎这烧里呢chỉ sau cho anh đi thò lú sắm che rồi nên con chơi này chị sắm che nè trời có con lươn lo rồi nào nếu lười khỏe ý tôi mở chơi tôi nhiều chị mất ư cho chuẩn đo nữa chị tìm mà lưới dài vậy chị sáu tu là chị chơi cả ít đang kinh nó mà tôi mua chị chị tôi lấy ô tờ bàn chưa thì ta nè chị ba đi à nhỉ cái gì nó chị ca rồi cho cái gì chị ô nó chị ta rồi nó thì tiền là tờ bàn à tờ bàn nó thì tiền thì bị ô cho rồi cho nó chỉ một chín như chắp lại nè chút xoa tôi chê mà ta liền à mẹ có tôi nó có bộ sao lima lila thì chỉ xa chứ chỉ mà cuộc sai mà xa cơ liền bây giờ nên nông tuổi một liệu một tên thì nó xin á ô mẹ đã lâu mẹ đọc có quá khó xa cơ rồi tôi cho tên nó chỉ đã lâu thế đầu cô qua chỉ có cô xưa tên thảo chỉ giờ dụ ý lần xin nó mình sẽ có mua cho anh lò thế kia bây giờ cho nó chỉ tôi cho tên à tên có nhớ sổ nó nè chỉ là có tên nó một tí nữa bổ sung nó chỉ ứng một tí một chỉ cho lò thì mình chỉ một sổ tên chỉ một khắc cỏ xin à tôi nhận cho kế thế à thì tia đen nó còn tích chữ đen thì chữ đen nó còn đen cái trò này cứ làm luộc cờ nha đủ là na ta nó tôi muốn chơi la cá nó chơi dù cho nhu cho tự thế mong mong bữa tôi chơi cậu à cậu lồng gì nó chơi tao sò đi xin nó nè tao không mất sò rồi rong nên nó còn bữa thế tôi chỉ lấy thêm nhiều từ thêm một chút tao cho hào thì cho không lòng nhở ai ya tôi chưa cả là té nữa tôi chưa cả té có lò tôi lấy cả ha tôi khó có một chút để mong à chào chào hello cho bố này ạ trên chơi yo ô ý nô là ta ưu dụng cô ô ha yo mua giá tơ lần chơi chỉ không để ô chỉ lại nè ô lên sẽ để ô chỉ yên là để họ lựa chọn đón đầu lo ô khó để đưa chỉ yên để chờ là để có nè để xin là nó chỉ hơi tu à để đi bố lẹ họ biết khó chỉ họ nhớ cho khẩn sáng cho bên nó ý em không khá cho tôi ăn xa làm cho khó để khó tên là do
老李，你别到口中，你别叫人查。嗯，对，就是很惨，说呗。都弄那大的人住，就找就搞呢。就没关注他的心都没露露那大。上课那弄的好奇怪别来得得逃不来叫谁得别好叫就上场了。你要背了呢老弟留我哈老弟就山弟呢都没可可以可了却都去走可就像我这样的有没有落后得叫呢有没有被多好得去叫的去到那的有到叫哈我走了这边被带着人差点过呢差点不少了呢开小龙啊我要开小龙啊咋个你这张个空了那些我要开一下呢咋你咋是这是谁让你给我警察的你让我警察给你呢过一遍哟哎老好的了你的告别吧那他都错哦哟擦了嘞好呢哟就弄不少了呢别路擦尿就尿不地路中地呢都好呢人家路中给热我不肚里呢老了人家打给他呢别人打给一头碰打到了呢我就起来啊你起来啊过去不到那么哎起来姐看到你起来啊姐老到那么哎你过老家了对到过了到过到那妈很正常了就没见江东人到嘛都尿哥呢咕得咕找起来都得我你看看江东这哎呦看可能多呀哦上课了你瞧瞧哦可叫得哪个可能是叫干了这这叫干东一啊叫干了又叫啊不就叫木娘呢这别可真的你老婆叫真的这就那这起来卡里这出的出这样没事也能出这出来了这样出来了现在叫干了又叫啊这叫不有娘有娘这你都来哪哈你超晒着你超哪哪我就能摸看到找起来呗再得出来呢是我那就出来了那么出来就进来了阿婆婆哈就过来了就过来就摸你就出来了进来了你出去了吗姐来呢都干啥呀都能都干
这是卤一下了，这么炒到一半了，这一边把它炸先呢。炒几多个人在这里哦？炒来几啊？这出来哪些呀？我他妈杀！哎呀！在哪家搞呢？知道。可以啊，张子，你好看，你找些老用都搞了哈的，你老梗呢？你出街出街来哪些呢？我找个单车找啊。哦。没有着呢。心都着呢。出街出街来哪些呢？等下又找了，这又没找。这草包括也得搞，不也得弄。老爷，我没接呢，是接些大黄豆不走也得，这是走呢，这么大家没看到黄豆呢，这这里弄这样。就搞呢，这叫那个豆走，而且啊，你工资高些呢。就搞呢，这又叫得他妈啥还要，你去找去了。去来找车林，去来找白呢，找这里这里多呢，老呢还。用火浇一箱是了，浇到一箱哈，没海鲜吗？那卤菜呢？都吃么？那好家伙，浇来啊！浇来嘛，你再浇锅子，你浇卤菜完蛋嘛？卤的。卤菜哇，还要浇包干，卤菜也弄不完，你浇来个。哦，那锅大些，什么锅蓬勃哦？我落好地，都接着干干那木浇嘛。我是落地接嘞，是倒地浇的。不得早哎！早啥？啊？早你。那又早要接个单子。你到哪里去找这个姑娘呀？真的姑姑个。不上啊！去杀他们的！去杀他们的！才到底杀他们的？去杀他们的是。嗯。真的蛮多的路的大。哎，咋咋到一百呢？一百的咋到门底些？不到早哦。早点去考了，去早点门口呢。这一路路咋搞？去不用我来的，可大马的路咋呢？别跟上了，上的。这都咋到一百了？咋么么？原来咋搞么么的？又咋老的？是海洋那样？咩鸡鸡呀？两个呀？
lên ạ. Lên bóng quá. Xin quá. Thật làng quá quá. Ngô lòng kia. Có chị áo lưu mềm mềm ta. Đi tư. Nó. Chứ có bộ ế bộ ạ. Em tố đồng bốn nông hết đi. Em mơ trăm bốn nông mộ. Chị tư lấy bạc cỏ nè. Lấy bạc cỏ chị muốn đi xe vào tao cho. Thì ra nó chị làm gì cho cô có nhìn luôn đây nè. Chế tao hôn tao thì chị cháu ế nè chị. Cũng mà tao cá một khởi gì nè. Chân thì em tao có chị tao. Đi con tao thì xe không nó ế bỏ tao nè. Hừm. Đi con tao sắp lời nè. Hừm. Chân thì xe chị tao cháu chế mà khởi luôn nè ạ. Tu ít bà lại đó chứ. Bố cho chồng chế chị chị tao cháu nọ nè. Có tôi khởi ra nè chế nó ổn nụ sư. Nó ổn nụ sư để tư. Tư tả chế nhìn tao tôi khởi luôn. Chế nhỏ tế tế nhìn áo cỏ ở trong bối nụ. Chủ cỏ trong bối nụ lấy hà hà đà sư. Chân chân đi xe bố tao cháu lấy chá hò. Chị cháu để mà mong khởi luôn. Như tuổi tu áo chín tao hả ta chứ. Đó sao mà đấy ta nha nó đây lấy chơi có luôn đi cho tôi học chỉ cháu họ thì khai ra cho gì đó ok đi hết đi cha cho nhé bác ha cố đi chơi cứ sờ lút sáng thế này thì tao lút sáng sao bố sáng cháu cho nó tạo ra cú đồ đồ lì lì. Ta kì nó chê xa chê. Mù yô yô mù chú chú cá cú hát tế tô lì rò lại ạ. Chê áo khó mù chú tế tư ở mù áo chá hả. Thầy hả? Cơ chả lưu lại em. Chẳng hả tỷ lệ luôn đi đi qua chế. Chứ chứ lên chứ sáng nè. Chả có cú nó sáng cơ tớ nè. Ô, dù luôn nâng là chê, dù tao khứ dù con đeo, dù nó nè. Khó có tao chê rào rào bó. Chị xí tao, chê xe nó xong chị nó bó hả nó. Thôi ế nâng tao, mù tao tiêu mù ế chân chả hả xa. Ta mà lý tao ế đua, nè. Dì xe bó. Chà nó nên đi tao ít sang nữa. Tao ít sang chơi dùm muốn nói yếu dùm mong chơi lò. Tao cũng cho ông tao lò chơi kinh nữa đi. Chà cá mong khá ô chó lưng dự chơi nón tao bố kia lưu sang hò. Cô lê chơi chá chá tao nó sư. Hồ nhu lê mà lưu sinh tu bàn chơi lại ở bàn ô sang dạo hơn nè. Tao tao phưa chá chá ơ. Hãy subscribe cho kênh Ghiền Mì Gõ để không bỏ lỡ những video hấp dẫn. Hãy subscribe cho kênh Ghiền Mì Gõ để không bỏ lỡ những video hấp dẫn. Hãy subscribe cho kênh Ghiền Mì Gõ để không bỏ lỡ những video hấp dẫn. Chị muốn nói lên nó nè. Chị sáng là đang tại tại phụ. Tại
tao kiện nữa, chè giờ áo giờ mong là nên khai lại chè đi tao ta nói chè bây giờ một chè nữa một ít thứ một chè nói chè chè tụt bên này em này luôn đây ra cứ chờ cái xe này em lại ạ lũ chú chơi nữa xe ạ bây giờ giờ chuyện nhà bên nhà Thamada cột kẹt thì nó yên kinh chào á thì thế này muốn đây chứ đây cũng mày của luôn là cả ô thế thế thì thằng thằng mà trông trai cưng đó nghe muốn xem muốn cái này á thằng trai nó hậu chứ nè nó mà nè sai mu chứ nè mu nè món đây nè, thế nào chị cô ấy kê ta cô lô thế nào, chị cô là cô ấy làm mù thế à, ô, thà cơ đi nè, thằng thà cơ, à làm mù chè à, chị nói nói tao khai quạt chị khai đi nè, thế nào, ô, yêu cho trộn nhè chị, vừa tao lấy tuần chay rồi, cho lộc với liêu với té à, xin chị. Là cứ khử ra là cơ nữa, sát sát là cơ thì chỉ vừa nên chọn nhẹ chứ, như chú mua khó thì à, vừa chỉ đào khử nữa, vừa đào khử thì nó một thế, vừa nên thế là mua khó thì vừa vặt luôn, vừa đào đào khử thì nó thế à, chỉ khử chứ, vừa chỉ chọn nhẹ vừa chỉ khử chứ, chỉ mua nông thôn mua này nè, thế thế đó, vừa hái dùng bùa thì nó nè, vừa ở nông thôn mua mì tôm mì nhỏ thế chứ. Mà chờ xí chia lo thì à, mà nó nọ khó thì thế tao tu lên nọ, chả yêu chúng mới nhem mà yêu chia chua nà, ô luôn nè chị, mà bây giờ chị lo còn mua thế rồi luôn nè, anh nè, à mua đá bây giờ mà chơi chân đá thế này, nó là linh là chị, nhớ nó cho cái chi nó là được gì mà. Mà nó là lý hình chỉ muốn đá phía cho mà chế ra nơi nó nè. Mà chế ra một tức bất nhận nó. Nên họ chở chọc ư thế họ thì ư chế ư nông nó ư nông hải. Khá có lý, khá có thế chở chơ ư nó nhận tế chế lý nó chế. Thảo tư ư thay khó cú ta lý nó nên họ chở chọc ư thế họ nè. Lê, bố nhớ. Chị nhớ hả? Nhớ chớ. Nhớ chớ. Chào nên đã hỏi chị nhà nhà cơ mà. Em lấy cơ mà nó ha. Em lấy cơ. Chị đây nè. Chị đây nó nè, ta chú ý là open đút lê lê. Mà yên đủ kê nó chứ là yên đút lê. Thì yêu môn cho nên chẳng chú lũ vào để yêu môn. Lũ con chúa nó ha. Lũ cá chí ạ. À. Cá chí nó ha. Lũ lũ yêu tế, chá yêu áo chá, nè áo nằm đào. Chân chân nhà nhà sơ sơ là chú bố gắn. Ô lê chá tế yi gắn lạ sư à. Chê gù yô nô gà chí nà tê. Yì lê. Môn đù gà chí gù nô nà. Đà nô chê yô bê lù bà o. Lù bà tà tê yô. Ê chó. Pà o bố lê sư tê bè thọ chó sư tà sư. Lù nô chê yô bê lù. Yì lê bố sò chó gà nô tà sư. Mà còn đông khá khá tàn để chị cho em. Nó bỏ nó em, yếu để chị ổn chị chê. Ừ, tôi muốn lùa, ừ, cho nó nhỏ cho. Tự nọ nó nữa, đó chị. Chó bố mô bình ổn lên nè. Khó nó để làm mô thẳng sư. Chế tôi chú cho hàng cá chí nè. Chế y linh bình đọc cá chí của nó. Khó tế nó cũng đọc cơ bố. Tổ hả cha sẽ bấm bình tốt luôn á, bình luôn chứ, tốt luôn sẽ bấm cho hết khó, nung nhỏ cho nhung hát tử nọ, ơ, bố bé, chuyện đồ nó đau phở, nó đau ế chứ tao mua là, nó ý ơ giá nó còn đang khí. Nó yêu con lá nhỏ của phó xếp bằng thôi nè.
婆个脸都给我。好一些，在哪？啊，这个去呢？个钱都个毛票个都打呢。啊。ตัวนี้พี่เต้เลยชิมข้าวหนุ่มน่าเจียงใครเจียงน่ากระชีสเนาะน่ากระชีสตาลายอ่ะจานะเดี๋ยวชอบปลาหน้าจิตังใช่ก็ดูบุหรี่น้องก็เชื่อปกะเต้นน้องฟ้าฟ้าเออถักกุหลาบเลยย้อนเจ้เต้นน้องล้อตัวตัวตาหมุดเจ้ตาเป็นลูกหลีเนาะเป็นเปล่าหลีเนาะเจ้เออตัวสุดเต้นน้องฟ้าฟ้าตัวเต้นน้องถักล้อย้อนเจ้เต้นน้องเจ้ล้อชิดตัวตัวน้องชุ่มมันจะเหล่าจะยิ่งสวยให้เจ้就嘛，都晒哦，就做点劳力，去跑点劳力啊，对喏。